Le The Chin Post ka rak zoh tawntu le thazaang rak kan pe tawntu nan dihlak nan dam cio hna maw? Nihin hi US lei cun April ni 19 zanlei a si i Kawlram thawngpang kan theih tawk tete kha a biapi deuhmi tete i hrawmhnak caan kan van ngei lai. Mah kong he pehtlai in video hmasa ka tuah i mah kha rianṭuan ka van i dinh karlak a si tikah khan a aw le a zeidang kongkau kha ka rak tuak ti lo i rianrang khan upload ka tuah caah khan a aw a rak ka thei lo i ka van ngaih ṭhan, comment ka van zoh hnu lawng ah khan a aw ai um lo ti kha ka van theih i comment ah aw um lomi khan nan van chim caah khan ka van theihnak si. Nan cungah ka lawm le mah kong ka chim cangmi pawl, mah video ka delete ṭhanmi pawl le thawngpang dang pakhat pahnih te a biapi deuhmi ka van chap ṭhan i mah kha video a thar in ka van tuahnak si ti kha a biahmaiṭhi ah van chim ta ka duhmi si. Kan bia a sau lai caah hin thawngpang a ran khawh chung rang kan van chim la. A ruang cu Lai lei ummi pawl nih hin keimah pumpak an siseh, comment a siseh, an van chim tawnmi pakhat cu thawngpang theih kan duh tuk ah hin lan a ṭhatnak te ah khan kan va kal i caan kan ngeih chun te ah khan thawngpang kha ngaih zok kan duh in ti. Kha tikah khan thawngpang kha nan chim zok lo a si ahcun a sau a sau zong in nan chim si ahcun mah kha caan kha kan i daih tawn lo e, kan i Lai lei caah cun a caan te ah khin lan ṭhatnak te khin kan va kai tawn le an ti caah khan Lai lei zawn ruah in tawifiang tawifiang tein chim khawh ka van zuam lai ti kha mah te hmai thi ka van chim ta duhmi si si. April ni 20 le April ni 20 le ni 9 ah hin Kawlram ah hin thil a cangmi tampi ummi cu chung ah cun a biapi bikmi te kan van chim hna lai. Cu lawng si loin kanmah Chinmi Laimi kong he a pehtlaimi thawngpang dang te hna zong kha pahnih thum tein tanh khawh ka van zuam lai. E pakhatnak bik ah cun Lunglei vei i Mizoram Lunglei ummi kan unau ralzaam hna nih an tonmi thil pakhat te kha ka van chim lai i mi hi Zalen nih a ṭialmi kha si i Mizoram ah Mizoram Lunglei ah khan ralzaam hna nih an i kenmi motorcycle 125 pawl kha a hmailei ke an thlongh piak hna i an fim piak hna ti kha thawngpang kan theihmi si. Cucu a thlongh piaktu pawl hna cu mah Lunglei district lei i cozah lei hruaitu siseh, cozah lei ṭuanvo piakmi, cun YMA, cun MZP, cun M MSU timi Mizo Student Union, Mizo Zirlai pawl le YMA ti bantuk pawl nih khan an si i April ni 18 ah khan nikhat chung lawng khan cycle 125 pawl kha 50 leng a hmailei ke an phoih piak hna ma cucu an fim piak hna, hman khawh lo ding khan mu. Cucu an thawk ka lawng si rih i Lunglei district chung i ka dangdang zong khan hmun dang ka dang zong ummi ralzaam hna zong kha a ral an zamnak 125 an van i kanmi kha a hmailei maw siloah a herh ning in hmang kho lo ding khan an tuah piak hna lai ti kha thawngpang kan theih ning si i a ruang cu Mizoram cu ramdang a va si tikah kha ramdang ah khan ramdang in a rak lutmi khati i vehicle kan ti lai cu, motor cycle a si zongah mah pawl kha duh paoh in zalong tein hman khawh kha ngah ti lo ti kha a si i khatlei kam ah cu anmah nih an tuahmi kha cu a dikmi si ko nain ralzaam hna caah khan cun thilrit ngaingai si. A ruang cu kan theih bantukin khi motor lei zongah motor lo cun ke ngei lo bantuk kan si i Lai lei zongah khin motor ngai an neih khawh lo hmanh ah cycle te khi umkalnak ah lenvahnak, lo kalnak, tiva kalnak a phun kip ah khan hman a si tikah tu bantuk ralzaam hna nih cycle an hman khawh lo si ah khan cun harnak tampi an tong kho ti kha cu ruah ding cu a um ngai le lungrethei ngai an um ko timi te kha pakhatnak ah tawifiang te van chim ka duh. Cun a pahnihnak kan van lut colh lai i a pahnihnak cu April ni nga ah Palewa peng i Singsin khua i a cangmi kha si i Palewa peng Sinsing khua ah hin kan farnu, kan unaunu pakhat nih hin pakhat kha kum 30 hrawng a si i pasal a ngei cangmi, fa ngei cangmi khi si i mah kha AA AA ralbawi pakhat le ralkap sawh pakhat nih, AA ralkap pahnih nih kan ti lai cu, mah nih khan dum a kalnak ah khan an tlaih hrem e ti kha thawngpang kan theih. Chinul nih khan a van tial le mah cu an tlaihhrem kha an tlaihhrem khawh hnu ah khan thah ding khan tiva ah khan a lu kha an nawk nain a chungkhat nih khan ziah tu tiang a rak kir bal hnga lo tiah lunghrinh khan an va zoh tikah khan cun thawngpang an theih tikah khan mah i ralkap nih kha an zaam e ti kha kan theih, thawngpang kan theih ning a si. Mah cucu April ni nga nga zinglei suimilam 10 hrawng ah khan a cangmi si i mah an tlaihhremmi nu cu that manh loin a nunnak cu a him, asinain a chungkhar le amah caah cun. nunchung an philh khawh ti lo dingmi thil a tong timi kha kan theih khawhmi si, kan theih ning si. Cun vai ah AA hi kan theih bantuk Palewa cu AA nih an uk cang tikah Palewa mipi nih harnak tampi an tonmi um i ralkap an sawmmi hramhram an an luhtermi hna, an dawhmi hna zong um bantuk atu zong 2024 chung 24 lio ah khan airgun le ramvaihnak meithal hei ti bantuk pawl mu, Lai meithal hei ti bantuk pawl kha register khan an tuah dih lai, license an tuah dih lai ti kha si i mah khan meithal a ngeimi paohpaoh nih airgun tal in mah kha meithal neimi paoh nih khan register kha va tuah si. Atu register an tuah dih hnu ah atu ahcun mah meithal pawl kha ahohmanh nih na tlaih kho ti nan van ap dih lai ti so hi na i pelo mipi meithal a neimi vialte airgun zong siseh, puahceh zong, thalphir zong, thonghrolh zong, meithal paohpaoh kha AA nih khan tu kha nan rak put dih lai tiah an fial hna ti kha thawngpang kan theihmi pakhat cu si. I khakha si i Palo a peng i kan Chin miphun hna harnak an tong ngai ngai timi kha hi thawngpang kan theih ning cu si. Okay, ma cu pahnihnak thawngpang tawi khawh chung tawi tein kan van thanh khawhmi si seh law. Kawlram thawng Kawlram lei ah kan van lut lai i Kawlram ah hin atu hi KNLA, KNU, KNU ralkap simi KNLA le an ram chung i um anmah sin ummi PDF pawl nih Kawkreih Kawkreih myo hi Kawkreih mi a si khawh chung tu hi an ṭhuat cuahmah lio si. An ṭhuat cuahmah lio si i lak ding dirhmun, lak khawh ding dirhmun zong a si cang ko nain mipi ralkap nih harnak an tonmi pakhat a um. Cucu zeidah a si kan ti si ahcun sac ralkap pawl nih khan khuami pawl kha a thong reng lo kha an tlaih hna i ralphaw an hman hna i runvennak an hman hna i mah pawl kha duh chung khan mah pawl zawn ruah ah khan mipi ralkap nih khan duh ning khan an cawlcang kho lo i mah te cu an harsatnak pakhat a si i asinain mipi ralkap nih a dirhmun ṭha an dir i Kawkreih hi rauh hlan ah cu an lak khawh men lai ti kha ruah a si i biatak tein KNLA le PDF ṭangṭi hna nih khan an ṭhuat cuahmah lio si. Bamo Kachin pine Bamo zong si khawh chungin lak ding an zuam cuahmah lio si i tu thla chung ah hin cun lak khawh ding khan ruah a si timi te kha tawifiannak tein mah te cu ka van chim ta duhmi si. Cun dang kan van kal lai i kan theih bantukin sac nih hin ai bochanmi cu cunglei vanlawng vanlawng hi a si i mah hi um hlah sehlaw cu a donghnak saupi cang lai ti cu hopaoh nih kan theih kan ruahmi si. Atu hrawng hi mah hlan nakin vanlawng in kahdohnak hi a tuah chin lengmang ti hi nifatin te ummi thawngpang khin hmuh khawh a si. Cun a hleice in a poimi pakhat cu mipi ralkap an um lonak, kahdohnak um lonak hmun ah vanlawng bom a thlak lengmang tikah hin a thimi zong an tam chin lengmang i sac nih kahdaihnak kan tuah lai, kahdaihnak kan ngol chung lai ti an thanhmi zarh hnih chungah hin voi zarh hnih chungah hin voi za le voi 20, voi za le voi 20 reng lo sac nih cunglei in kahdohnak vanlawng in bom an thlak. Vanlawng bom an thlak. Cucu cu vanlawng in bom thlaknak ahcun mipi hi a za deng in an nunnak a liam. Mi sawsawh mu, mipi ralkap si lo, mi sawsawh an nunnak a liam. I cu, cu, cu kong cu tlawmpal te kan van chim ta lai i hika han van zoh usih law pakhatnak ah hin Tapeichin Tapeichin myone hi Mandalay Mandalay ramṭhen chung ummi si i Tapeichin myone Yithuat khua kha April na 20 le sorry, April na 19 ah khan sac nih vanlawng bom a thlak tikah ngakchia kum hnih kum hnih telh in mipi kha 24 an thi. Ngaihchia ngaingai si. Atu bantukin bom thlaknak ruang han mi khuami mipi mi sawsawh pahra reng lo an thihnak he a tlawm ti lo. Pakhat pahnih kha cu um rih seh mu, a bu bun an thihnak kha a tlawm ti lo. Le hi April na 20 le sorry, April na 19 ah hin a cangmi Mandalay ramṭhen Tapeichin myone Yithuat khua ah sac nih vanlawng a thlakmi kha si timi te kha tawifiannak tein ka van chim ta duh. Cun vanlawng thlaknak thotho si Cohdaw Cohdaw mi Khan ramkulh Cohdaw zong ah April na 19 ṭhiamṭhiam ah sac nih vanlawng bom a thlak i pakhat mipi pakhat a thi cun pakul renglo pakul renglo kha hliam an tuar ti kha kan theih fawn. Cun van zoh rih u sih law hika zong ah hin Minmu Minmu myone Kando Kando khua ah sac nih bom a thlak i ngakchia tal in khuami a thimi an um len ti kha Khatib media nih khan a von ṭial fawn. E cucaah cun sac nih hin hi zei ruang thlah tu bantukin cunglei in vanlawng kahnak le bom thlaknak kha tuah kan ti si ahcun mipi nih hin mipi ralkap pawl, PDF pawl, CDF pawl, tlangcung hriamtlai phu pawl hi det ngom hna hlah seh, dirkamh ngom hna hlah seh law khate khan thimnak kha tluang tein tuah kho u sih ti kha an duh caah a si ti kha thiamsang hna nih cun an chim. Cucaah cun ai bochanmi a thazaang umchun ka ti la, thazaang umchun vanlawng hmang hin tihin bom he a thlak peng tikah hin a poi ngaingai, ngaihchia ngaingai si timi te kha ka zong van tenh chih ka duhmi si. Cucaah April ni 12, April ni 2 in, April ni 2 in nizan April ni 19, April ni 19 ti a fawinak zarh hnih, zarh hnih le ti chungah hin SAC nih khoika hmun ah dah bom a thlak mi zei bantuk dah an thi timi pawl kha Irrawaddy News nih khan cazin an van khawmh suatmi te kha a tawifiannak tein van zoh ta hmanh usih law. Voiza le zarhhnih le ti chung voiza le vui 20 bom a thlak i tu chungah cun ramṭhen le ramkulh le ramṭhen chung i hmun 12 ah, hmun 12 ah bom a thlak. Cu a thimi hi 81, 81 le hliam a tuarmi 126 timi hi April ni 16, ni 16 tiang cazin kha si i April ni 19, ni 19 ah hmun tam nawn ah khan a si na bom a thlak ma kha van rel chi ah khan cun a za leng an si thimi hi mu a za leng an si cang ti kha ka zawn hin kan theih khawh mi si. Kachin ramkulh ah voi sarih, Sagaing ramṭhen ah voi 36, Chin ramkulh ah voi sarih, Shan ah voi nga, Mandalay ah voi 15, Magway ramṭhen ah voi 10, Yakhan ah voi 12. Irrawaddy ramṭhen ah voi nga, Pakhu ramṭhen ah voi kua, Kazin ah voi 10, Karenni Kayinni ah voi hnih, Mon ramkulh ah voi hnih. Hei tuak ko law mah vialte kha zarhhnih chung mah vialte kha bom thlaknak an tuah cu. Hriam a tlaimi hriam a tlaimi hriam a tlaimi mipi ralkap hna sin cungah thlak kha cu theihthiam deuh khawh si i hriam a tlai veve mi le ai doh veve mi cu. Asinain zeihmanh hriam zong a tlai ve lomi khati mipi mi sawsawh cung i bom a thlakmi le thahnawnnak a tuahmi hi cu a poi ti pin kha cu chim awk um hrimhrim ti lo. A poi ti pin chim awk um ti lo. Cucaah cun Nepiro tiang kan tei hlan lo paoh hi cu mipi hi kan temtuar ko rih rua lai. Kan khua kan ram nih hin a temtuar ko rih rua lai. Khuapi kan lakmi, sakhan kan lakmi vialte hna zong hi kan i lawm tuk ko bu ah Nepiro tiang kan tei hlan lo kha cu za a za hna a ngam thlu kho rih lo. Hei tuak u law mah hlan i khuapi kan rak lakmi, sakhan kan rak lakmi vialte ah minung pazeizat thla nunnak a liam. Nai Falam, Falam laknak ah 89 mipi ralkap 89 tuak law a tam tak fo si minung kan nunnak pakhat te hmanh hi kan caw kho lo, kan ser kho lo, Pathian a kan pek mi si. Vawleicung chaw van a caw kho lo ti Bible nih. Cucaah 89 nih khin Falam laknak khin an nunnak an pek. A chan cu 89 an lakmi Falam cu mipi nih hnangam tein kan umnak ngam la maw, kan umnak kho la maw, kho hlah. Nepiro tiang kan tei hlan cu hnangam tein Falam ah hmunhma kan khor ngam lai lo. Le cucaah cun Nepiro tiang kan tei ding hi a biapi takmi si i kan hnulei zong ah khan an UG i acting president Duo le Sila nih a chimmi cu dothlennak hi a caan a rauh deuhdeuh tikah a re theimi le a tuarmi cu mipi an si. Cucun dothlennak hi a rannak in tei dingah kan zuam a hau, kan zuam hrimhrim hau ti kha biapi ngai in Duo le Sila nih khan a chim. Cucu a dikmi si i a rauh deuh tikah hin mipi ralkap lawng mipi hrimhrim nih hin kan tuarmi le kan tonmi hi a tam tuk tikah Nipiro tiang kan tei zau ding hi a biapi taktakmi si timi te kha van chim ta ka duhmi si. Le cucaah cun vaya nifatin te thawngpang kan ngeih tikah hin SAC hi a rian ṭuan ning le thil tuahmi khi thih lai ke cheih, thih lai ke cheih ko khi a lo cang i ka thih lai tel ah hin ka vei paoh ka nawn kho paoh nawng hna ning ka thah kho paoh that hna ning timi ruahnak a ngeimi khi a lo cang. Satan nih Satan nih keimah lawng hel tlak cu a si khawh ṭung la lo zumtu Pathian fale vialte hi a tam khawh chung tam i tlakpi hna ning tiah he ai zuam bantuk ai zuam bantuk hin Min Aung Hlaing nih hin SAC pawl nih hin kan dih kan dongh vivek ahcun kanmah lawng maw a dih dong lai tiin ha si khawh chung khan mipi zong ah siseh khoika hmun paoh siseh bom thlak in thah nawnnak le sualnak an tuah cuahmah ko rua ti hi ka thinlung a um ngai. Le zei si hmanh ah kan ram dothlennak cu mipi nih zahza kan duh ning in a kal kho rih a kal lo nain hmai kan nawr ciahmah ko hmun kip ka kip ah mipi ralkap nih teinak tete an hmu pah thluahmah i tu kum kum dongh lei tal ah hin cun a nak le a rang a thliah le cang cu ai thliah ko lai ai fiang ko lai timi te keimah pumpak hmuhning le ruahning si. Okay, mah vial cu thawngpang kan hrawm khawhmi si seh law thawngpang na dang um si le video dang ah na tong ṭhan hna lai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei.